UIN Aceh, nyang keu gobnyan inoe lôn setuju untuk lam rumoh nyoe beuh. Dan meunyoe di rumoh geutanyoe maséng-maséng selaku kepala keluarga ataupun pimpinan aneuk peurumoh teuh, meunan ureuëng-ureuëng syiek teuh dam. Tapi meunyoe di Aceh, mulai gubunur sampai keu syiek nyan, nyan kon peumimpin. Nyan sarong jaroe gaki sipa-i, leumo Jawa nyoe kheun wali. Pakon? Karena tanyoe peujuang, tapi meunyoe droeneuh bagian daripada gubunur, han jeuet neukheun nyan, dipecat neuh. Sabab nyoe kan tetap saling menghargai tanyoe kan. Jadi fair-fair mantong. Jadi ulôn lakée bak ureuëng droeneuh supaya berkah, supaya geutanyoe bék teupeu jaroe gaki teuh dan meudoa keu para syuhada. Sigoe sapo Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Terima kasih, syukur keu, syukran lakum keu Teungku Boy, selaku pimpinan dan ureuëng po rumoh, dan rakan-rakan laén nyang ulôn peumulia, Teungku Ibrahim Maja, Teungku X Rupa B, beunan deuh, Teungku Bening, Teungku Suhu, Teungku Aneuk, Aneuk peue, Aneuk Nanggroe, hana that deuh bak lôn, Kopi Jantan, dan Teungku Muhammad Ahmad, dan rakan-rakan laén di miyueb pat mantong bansa Aceh di ateueh rhueng donya nyoe. Lôn kira judul jih cukup jroh. Pakriban cara seumiké supaya timoh seumangat peujuangan, nyan makna nyang basa Aceh jih. Cuman Teungku Boy ka meurasa gobnyan menjadi ureuëng peutimang nanggroe, karena Aceh nyoe menjadi warga negara internasional. Jadi bahasa nyang dituléh nyoe bahasa internasional, bahasa pemersatu warga-warga negara internasional, berarti bahasa Inggris. Pakon? Tapeujeulaih nyoe lé bacut. Karena Inggris nyan dikuasai 2/3 dunia, dari mata uroe iteubiet sampai mata uroe ilop. Neubayangkan keudroe, mulai dari benua Australia, di yup benua Australia nyan na pulo Tanzania, ilôn ka trok keunan lôn jak, dan na pulo terjauh lom yaitu New Zealand, pih keunan Selandia Baru, di ateueh nyan na Pasifik, ilôn inan meuputa-puta nyan meuthon-thon inan. Iteupeue saja Belanda, padahai ilôn saboh nyan kan. Oke. Dari benua nyan sampai benua Asia, termasuk ASEAN, dari ASEAN, Timur East kan, Timur Tengah, sampai merambah sampai ke India, di ho Amerika, sampai u Kanada, berarti kan 2/3 dunia dikuasai oleh Inggris. Sedangkan bangsa penjajah yang terkenal peuet boh bangsa penjajah. Sabab lôn jelaskan pakon Teungku Boy geutuléh bahasa Inggris. Berarti nyoe nyan kan ka geuangke droe keudroe dan peureulée tasupport, peureulée tadukung bahwa Aceh nyoe bagian daripada warga negara internasional. Jadi mandum ureuëng Aceh nyoe beujeuet bahasa Inggris. Minimal. Minimal limong boh bahasa dunia nyoe harus tameurunoe. Dan wajib, lagée awak Belanda, nyan soe nyang mat paspor Belanda, limong bahasa dunia dikuasai. Phon bahasa droe Belanda, keudua bahasa Inggris, keulhée bahasa Perancis, bahasa Jerman, bahasa Spanyol. Dan bangsa Flamengo, bahasa miyueb nyan na Luxembourg, ikheun Benelux, Belgium, Netherlands, Luxembourg. Keubeutulan lôn jeuet, tapi ka hana makna cit. Tapi jeuet ramé that bahasa ngon ureuëng gampông pun dak peugah bahasa nyan kan. Yang penting ngon dunia internasional, bék peungeut lé gob. Dan insya Allah beutameurunoe lom bahasa Jepang, bahasa Cina, peulom bahasa Arab, nyang penting that. Jadi lôn yakin dan percaya bahwa peuet boh bangsa dunia nyoe ka diporak-poranda dunia uroe nyoe. Arti jih, dengan kegagahan bangsa Inggris, yaitu United Kingdom, pernah bersahabat dengan United Kingdom of Aceh. Berarti raja, peue kheun, Kesultanan Nanggroe Islam Aceh, United Kingdom cit tanyoe. Karena terdiri dari sembilan kerajaan Islam di dalam negara Islam Aceh. Sedangkan United Kingdom of America na 50 boh. Sedangkan United Kingdom Inggris na 13 boh awaknyan. Macam-macam suku bangsa di sinan. Maka Aceh nyoe dari beurjih keu beurjih sampai detik nyoe, kecuali lé tamong saja Soekarno, ka anco. Ya, perlu dipahami. Jadi bangsa Perancis ikheun penjajah cit pernah dijajah Inggris. Dan Perancis dikuasai seluruh Afrika, termasuk Pasifik bacut, sampai u Salomon, Towa, Fiji, dan termasuk tempat lôn tinggai berada di Vanuatu. Nyan jajahan Perancis. Oleh nyan Afrika dikuasai sampai dari Afrika Utara sampai Afrika Uyup, na icok lé Belanda bacut, Eritrea, dan Somalia, South Africa nyan rab siteungoh bangsa Belanda. Jadi terjadilah peperangan antara kulit putih dan hitam dengan politik ikheun apartheid. Jadi watée tacerita nyoe teuh bangsa penjajah nyang keulhée, Spanyol. Spanyol jih dijajah ba negara mulai dari New Mexico. Oh, na tom neu, neu bak peta, di New Mexico nyan na Panama Canal, Bermuda. Oh, uyup jih na Venezuela, Caracas, Colombia, Paraguay, Uruguay, Chili, Brazil, sampai keudeh u Argentina tadi. Nyan dikuasai lé Spanyol. Padum boh kah? Inggris, Prancis, Spanyol. Toh lom Belanda. Belanda dikuasai Nusantara nyoe. Nyang ikheun uroe nyoe Sabang sampai Merauke. Tapi tanyoe han jeuet tateurimong ata nyan. Sabab Aceh nyoe terjadi peperangan dan perlawanan. Sehingga ketika peuet boh bangsa dunia nyoe menjadi penjajah, tapi berakhir kan? Hana lé uroe nyoe. Kecuali Belanda mantong dikuasai, atau Bermuda, bak segitiga Bermuda nyan na i wateuh jih na kepulauan di sinan, Antilian, Aruba dan Guinea Bissau. Sedangkan Suriname ka lakée merdeka, nyan jajahan Belanda cit. Sampai uroe nyoe Belanda mantong dijajah lhée boh nanggroe treuk. Tetapi nanggroe nyan han item merdeka, mantong imat paspor Belanda, péng jih beurjih gulden, lheueh terjadi persatuan Uni Eropa, ke Eropa Barat. Jadi mantong dipakai péng euro uroe nyoe awaknyan. Jadi awaknyan iteubiet tamong awak jeuneh suku bangsa jih nyan Cape Verdean ikheun. Peukheun ureuëng itam siteungoh meunyampung ngon India. Sedangkan di Suriname lah na lhée boh suku bangsa nyang dijajah lé Belanda. Pakon lôn peugah ata nyoe, supaya kan tanyoe bék keusan jih lakée mah. Lôn kalon Jawa nyan keu lawan geutanyoe seubeutôi jih. Ubit that nyan. Jih tapi crok jih pajan. Mantong. Cuma nyang cukup hék uroe nyoe na cuak. Na ka deuh uroe nyoe, nyoe keu lôn basa gasa, teungku-teungku Pancasila dan gam-gam Pancasila nyang ka jeuet keu cuak jih. Nyang keu nyan musoh tanyoe seubeutôi jih. Jawa nyan ubit that. Ubit that keu lôn nyan. Umi nyan, umi kurab nyan keu lôn. Asem kurab nyan keu. Gasa kan? Sabab lôn kalon di Belanda wayah na iboh yum. Karena dianggap nyan ureuëng boh broh, ureuëng rapingan ini. Lakée meu'ah bak ureuëng droen nyoe kon tahina, memang hana yum nyan. Kon bangsa dipeuyum. Tapi uroe nyoe meubalek. Kuméh ubé raya, janggut ubé raya, brewok lom. Tapi ikeue Jawa rugoe bokreh peugah bapak. Seakan-akan keu lakoe mai keudeh, bapak, ya pak, bapak. Peukheun nyoe keu lôn nyan, garbage kan. Wahé tu suwe. Jadi nyan broh tu beutôi jih. Karena awaknyan beuhe karena imé budi. Jadi persoalan yang merembet tentang sampai neubahai bunoe lôn deungoe yub di Teungku Muhammad geupeugah MoU nyan dari aneuk rinyeun sikureueng neuk, lapan neuk ka tagih lheueh tinggai sineuk treuk. Teungku Yahya Muat geupeugah meunan. Lôn ureuëng ni, lôn rakan Yahya Muat. 2020 keuneuk lheueh meurumpok, oleh nyan kemudian geuyan bak 2023 baroesa Desember ka habéh umu geuh. Rakan lôn, sahabat lôn. Iga nyan terpaksa geuteurimong nyan karena keputusan limong droe kelompok bandit gerak gerombolan Aceh Menyerah. Nyang geukheun uroe nyoe peutinggi Pancasila dan GAM Pancasila, Gerakan Aceh Menyerah. Gerakan atau gerombolan anti merdeka. Limong droe nyan. Teungku Yahya Muat hana salah nyan. Panglima pih hana salah, teuntara Aceh hana salah, meumandum bangsa Aceh hana salah. Sabab lam utak teuntara Aceh hana menyerah. Mulai panglima sampai prajurit. Mulai alim ulama di Aceh, masyarakat hana salah. Nyang salah nyoe keu kelompok jahat lôn kheun bunoe, dimuafakat jahat oleh kelompok, lhée boh kelompok bandit. Bandit Finlandia nyang Mardiata Sri uroe nyoe ka maté di, dipajoh dan dipiep darah bangsa Aceh. Kelompok sipa-i nyang utak jih SBY dengan Jusuf Kalla diperintahkan Amir Alauddin menjadi ketua tim negosiator nyan, nyan kelompok bandit sipa-i. Kelompok bandit Aceh, limong droe, hana peureulée taseubut uroe seupôt. Sabab nyoe ata-ata tu lagée teungoh seumayang kan. Nyan kelompok bandit cit. Bandit peue? Pakon takheun bandit? Bandit nyan basa Inggris. Bandit jih hana pakai hukum, hana pakai logika, dilanggar mandum. Karena bak bandit nyan hana iduek logika sehat dan hukum. Kalimat bandit berarti kelompok penjahat yang tidak menggunakan akal sehat dan hukum. Nyan makna definisi jih. Maka setiap lôn kheun nyoe lôn boh makna lôn. Lôn peutanggung jaweueb secara akal sehat dan hukum. Peue hukum? Di donya nyoe na dua boh hukum. Hukum Islam dan hukum konvensional, hukum umum, hukum internasional, hukum dunia. Termasuk plus uroe nyoe ikheun hukum humaniter, hukum kemanusiaan. Oke? Watée takalon ngon hukum Aceh Merdeka, ngon Sumpah Aceh Merdeka, ngon proklamasi 4 Desember 1976, dengan hukum dasar Islam, negara Kesultanan Islam Aceh, dengan hukum Kanun Meukuta Alam, MoU Helsinki nyoe jiôh that. Ha? Lagée langét ngon bumoe, lagée uroe ngon malam. Hana jeuet toe jih, nyan najis. Lagée geutanyoe teungoh tatagun kuah buah beulangong, kan? Peukheun sie kaméng ataupun sie leumo, tiek-tiek sie bui sineuk, kan ka rugoe mandum. Gara-gara sikrek sie bui, ka rugoe saboh beulangong, meunan keuh MoU nyan. MoU nyan hana dasar hukum, hai Teungku Muhammad. Droeneuh tutoe jih ka leubeh 60 umu, neupakai akal sehat mantong. Walaupun han tem pakai hukum Aceh Merdeka, nyan urusan droeneuh. Jadi, bék sempat droeneuh neupeugah referensi ata gob peugah, nyoe han jeuet. Karena tanggung jaweueb pribadi droeneuh ngon tanggung jaweueb pribadi lôn dan mandum bansa Aceh nyoe, geutanyoe na dua boh hak. Hak tameudeb, hak tameumaté ngon Islam. Han jeuet diatu lé beurangkasoe ureuëng, kecuali peurintah Allah. Nyang keudua, tanggung jaweueb droeneuh ngon tanggung jaweueb lôn dan tanggung jaweueb bansa Aceh nyoe saban mandum. Jadi, bék gara-gara jak peugah droe sidroe nyoe sidroe jih, ka tunduk dan patuh di bawah nyoe kheun lôn Soekarno nyoe, nyan hareuem. Hareuem deungoe peurintah manusia. Geutanyoe wajéb tadeungoe peurintah Allah. Jadi, nyan hana peureulée lé tabahai, ka lheueh geupeutrang lé Teungku Boy bunoe. Sidroe nyang junior, geupeutrang keu senior. Alhamdulillah, droeneuh ka teurimong, hana lé dawa. Mudah-mudahan Allah geubeurkati diskusi geutanyoe nyoe beujeuet keu iéleumé geutanyoe. Jadi, nyang paleng peunteng uroe nyoe, pakiban tausi peunjajah, kon tapeuleueh droe tanyoe, bék salah. Kon tateubiet geutanyoe, na kalimat teubiet ipeugah. Keupeue tateubiet? Rumoh geutanyoe, nanggroe geutanyoe, jih tamong lam nanggroe geutanyoe. Sipa-e wajéb tapeuteubiet jih, kon geutanyoe. Oh, saya ingin pisah, nyan salah kalimat nyan. Maka ureuëng Aceh beumeurunoe bahasa. Sastra nyoe peunteng. Bahasa menunjukkan bangsa. Maka Indonesia hana jitakheun saboh bangsa. Karena Indonesia hana bahasa jih. Bahasa Indonesia nyan berasal dari bahasa Melayu. Amerika hana bahasa jih. Amerika hana jitakheun saboh bangsa. Karena hantom lôn deungoe bahasa Amerika, nyang na bahasa Inggris. Karena memang Amerika nyan dijajah lé Inggris. Kalau kita cerita, terdiri dari 50 negara bagian, kan? Beutôi. Na bahasa Amerika? Hana, kan? Na bahasa Australia? Hana, kan? Na bahasa New Zealand? Hana, kan? Tapi negara na awaknyan. Indonesia lagée nyan cit. Secara administrasi dipaksakan dan didaftarkan ke PBB dengan cara paksa. Ketika tagugat, nyan akan menang geutanyoe. Lagée menang Timor Leste. Nyoe kan nyang lôn peugah. Mi Aceh Seafood. Ya. Meja 24. 24 ni. Oh, nyoe Pak Garu. Oke. Jadi singkat cerita, propaganda-propaganda nyoe peureulée tanyoe taanggap nyoe jeuet tapeulewat aju, bék tapeuhabéh watée, taanggap aju nyoe ureuëng seudeh, atau siteungoh seudeh, atau ureuëng bulut, atau siteungoh bulut. Bulut lam bahasa Aceh na dua jih. Bulut keunong ie, na bulut siteungoh pungo. Geukheun bulut cit kan. Jadi poin jih, ketika terjadi persoalan Aceh yang dipropaganda, peu kheueh oleh ureuëng peujuang ataupun ureuëng siteungoh peujuang atau ureuëng pura-pura. Deuh takalon di sinan. Deuh takalon bahwa geupeugah droe geupeujuang, tapi hukum dasar perjuangan hana geuteupeue. Hukum dasar negara Aceh hana geuteupeue. Hukum dasar perjuangan arti jih peue? Na sumpah isinan, na deklarasi, na pernyataan proklamasi wali, hana meubaca pih tan. Akhé jih nyoe keu meucawa. Jadi, 'oh tabanding-banding, treuk peue ikheun lé hawa lawan musoh ataupun lé cuak. Deka, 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 tapi deka hana jiteupeue. Tanyoe kon tak beutôi jikheun, tetapi peureulée tapeujeulaih bahwa perjuangan Aceh nyan kon perjuangan sia-sia. Jadi, dengan semangat untuk tapike kiban keukuatan tanyoe untuk taberjuang sesuai dengan judul nyoe, tanyoe peureulée iéleumé. Iéleumé nyoe pane tateumé nyan, ta-sharing. Beutôi na iéleumé bak lôn bacut. Arti jih iéleumé informasi baru. Setiap nyang baru nyan iéleumé seubeutôi jih. Maka peue ikheun lé awak-awak wisdom ikheun, awak-awak bijaksana yang memiliki ikheun peue ureuëng-ureuëng carông, wise man ikheun. Wisdom, wisdom nyan kebijakan. Sedangkan wise man nyan ureuëng nyang bijak ikheun. Peue ikheun lé jih? Dan peue ikheun? Ha. Jadi, hana jeuet tapeuteupat saboh peukara meunyoe geutanyoe kon tapeuteupat ngon iéleumé. Maka semakin tinggi ilmu seseorang, semakin mudah hidupnya. Semakin rendah ilmu seseorang, semakin susah hidupnya. Nyan terbukti. Pakon Belanda jiidong di Jawa 350 thon di Pulo Jawa, karena memang bangsa Jawa nyan bangsa lamiet. Ma uroe nyoe ka ipeukeuramat lé teungku-teungku Pancasila, lé GAM Pancasila. Ka kiban tapeugét, payah tapeugleh, nyan tugaih geutanyoe. Ha, meunyoe jeuet treuk, meunyoe ka beubaih Aceh, awaknyan tayue piléh, peue ka tinggai Aceh, peue ka seutôt Jawa ka. Sabab bék teumak mantong Aceh 60 thon kan. Lagée cerita PP peugét, PP nomor 10 thon 50, ipeuteubiet lé Presiden Soekarno baroe jih, ipicrok awak-awak anggota KNIL baroe jih, tentara Hindia Belanda. Nyan uroe nyoe maka jih le that suku peukheun bangsa Maluku, walaupun uroe nyoe ka doa tetap dilakée merdeka, nyan nyang seutôt Belanda cukup jai Belanda nyan. Jawa-Jawa pih cukup le cit kan. Jadi tanyoe bék terjadi lagée perang di Ukraina uroe nyoe. Di Ukraina nyan diserang lé Uni Soviet gara-gara na peuet boh provinsi di sinan, Donetsk, Sibersku, peue-peue lah. Na sekitar 12 juta penduduk Ukraina nyan di berasal dari bangsa Rusia. Malah ka dipeumerdeka lé Rusia, tetapi kan hana soe akui di dunia internasional. Peuet boh provinsi nyan ka jeuet keu saboh nanggroe uroe nyoe. Nyan peue dasar jih muprang. Na dua boh isu yang dikembangkan pun karena memang dituduh Ukraina bergabung dengan Uni Eropa dan dia akan menjadi anggota Eropa Uni nyang likot jih Amerika, NATO, sehingga pakon Eropa Uni dan NATO didukung Ukraina. Sampai uroe nyoe Ukraina nyan ék dilawan Rusia yang superpower karena di likot jih Inggris, Perancis, Amerika. Nyan akan terjadi benih-benih perang dunia keulhèe dengan perang di Rusia. Padahal sumber perang jih dari, seperti lagèe Jawa Takengon di Cot Girik tengah atau di Beuneuek Meuria begitu, tengok ka merdeka peukaru, ibu Indonesia ya bantu suku jih na, bangsa jih. Meunyoe kon tapeugleh uroe nyoe maju. Nyan ideungoe apa nyoe, nyan na cuma ideungoe pajan teubiet. Man sigohlom tapeugah nyoe supaya bagaih teubiet. Sabab bék tauthi tengok na tapeuék lam beukheun kapai perang Aceh dan intat na bak perbatasan. Jadi pakon lagèe nyan, memang harus lagèe nyan. Kan kiban jih lagèe nyan. Nyan meunyoe meulheueh sidroe pemimpin nyang cara seumiké memiliki geukheun peue. Pimpinan yang revolusioner memiliki visioner kan, vision, vision, vision. Sabab tanyoe bék tapike uroe nyoe mantong. Jadi ancaman Aceh nyan ketika teungoh ka merdeka pih na ancaman dari dalam dan dari luar. Peureulèe geutanyoe ta protection ni kan, proteksi. In, off, out, off, out. Arti jih di dalam dan di luar. Ha, nyan peureulèe geutanyoe menjadi kekuatan terbesar untuk di Asia atau di ASEAN, menjadi, peukheun geutanyoe peureulèe tapeugèt hubungan multilateral atau bilateral nyang gèt, sehingga tanyoe menjadi negara yang aman. Lagèe uroe nyoe aman Brunei Darussalam. Hana dawa-dawa jih, karena memang kesejahteraan terpenuhi, keamanan pun terpenuhi. Karena cita-cita geutanyoe dan meunanggroe dua boh. Peue cita-cita tanyoe meunanggroe dua, aman dan sejahtera. Peue aman, hana soe peukaru. Peue sejahtera, hana deuk. Kan simple bernegara. Man uroe nyoe na di Indonesia. Indonesia kon nanggroe nyan. Aman hana, sejahtera pih tan, nyan kheun bandit. Maka itimoh kalimat lôn bunoe, kelompok-kelompok bandit bermufakat jahat tentang dipeuhaleue darah bangsa Aceh, hana iboh jum darah bangsa Aceh sehingga lahirlah MoU nyan akibat kelompok lhèe boh kelompok bandit bunoe, bandit Marty Antasari CS dari Finland dan bandit Jakarta dan bandit gerombolan Aceh Menyerah nyang iboh nan droe tim negosiator GAM Helsinki bak tanggal 15 buleuen 5 2005. Jadi tanyoe hana peureulèe lé tabahas, nyang ka cukup jelas. Jadi inoe tabahas pakiban seubeutôi jih semangat untuk tapike, mudah-mudahan Aceh nyan beubagah. Bèk sempat menjadi cengkrama dalam kehidupan bangsa Aceh sehingga bangsa Aceh nyan tersandra gara-gara limong droe ureueng. Meunan ilèe nyang jeuet lôn peutrok, jeuet tadiskusi. Terima kasih Teungku host. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat dan istiqamah.